В центре сортировки и переработки строительного мусора «Номелос» сегодня вовсю работает техника. И для моего постороннего глаза и носа о том, что в пятницу вечером здесь произошел пожар, говорит только небольшой оставшийся запах гари и вот эта вот гора несортированного строительного мусора, которая, собственно говоря, и горела. Пожарно-спасательная служба вызов получила в пятницу около 10 вечера. В ходе тушения пострадал один пожарный. Горение сопровождалось сильным задымлением. Жители близлежащих районов в ночное время призвали не открывать окна. Полиция начала уголовный процесс по факту преступления против собственности. Сейчас идет расследование, выясняются обстоятельства произошедшего и более подробных комментариев полиция не дает. А вот у самого предприятия Clean Air Verso, которому принадлежит сортировочный центр, есть предположение, что могло стать причиной пожара. Mēs varam skatīties no iepriekšējo pieredzes, ka bieži vien iemesli šāda veida aizdegšanām ir nepilnīga neizpratne par šķirošanas paradumiem, kā rezultātā arī sadzīves atkritumos un būvniecības atkritumos bieži vien nonāk arī elektroniskās ierīces un baterijas, kas rada izsavienojumu un kā rezultātā var izcelties arī ugunsgrēks. Līdzīgi gadījumi ir bijuši? Kad tas bija iemesls? Ir bijuši gadījumi 23. gadā, kad ir arī bijis izmestas elektronikas ietekme ir izcēlies ugunsgrēks. На месте побывала и госслужба окружающей среды, чтобы обследовать территорию и провести все необходимые проверки. Предположения о том, из-за чего мог случиться пожар там, такие же. Mēs esam secinājuši, ka ugunsgrēks ir radies tieši šajā nešķiroto būvgrūžu uzglabāšanas vietā, attiecīgi aizdegoties elektrotehniskai komponentei, respektīvi ir bijis kaut kāds dzirkstels ierosinātājs, kas ir licis šeit čupai aizdegties. Ir tā, ka tā ietekme šobrīd tiek vērtēta, un tur ir nepieciešama vēl tālāk ģeoekoloģiskā izpēta, lai novērtētu šo augstnē nonākušo piesārņojumu. Tas nozīmē, ka tikpat labi tas varētu būt kaut kāda elektroniskā cigarete, ko kāds kopā. Tieši tā. За последние 3 года самоуправление Ропожского края получило в общей сложности около 40 различных сообщений, заявлений, звонков или вызовов, связанных с этим сортировочным центром. Pamatā lielākā daļa no šiem izsaukumiem ir bijuši par atkritumu apsaimniekošanu, par atkritumu uzkrāšanos ārpus šīs teritorijas, kad šos atkritumus iepūš iedzīvotāju teritorijā vai tie izkrīt no kravas transporta. Esam vismaz 4 reizes pēdējā pusotra gada laikā ziņojuši valsts vides dienestam. Службы среды отмечают, получали жалобы на запыление от свалки. И в ходе сотрудничества со службой компания предприняла шаги, чтобы эту проблему уменьшить. И уменьшила, а вместе с тем стало и меньше жалоб. При этом в ходе плановых проверок никаких нарушений служба не выявила. В самом Clean Air тем временем напоминают, в пункте сортировки и переработки «Номелос» находятся строительные неопасные отходы. Цель центра – переработать отходы для их повторного использования. Protams, ka neizbēgami ir tādas negatīvās blaknes kā putekļi, kā skaņa, pārvietošana, loģistika, kas var radīt kaut kādas arī nērtības arī blakus iedzīvotājiem. Tāpēc mēs mēģinām reaģēt un preventīvāk, mēs mēģinām meklēt potenciālos uzlabojumus. Kā pieņemsim, mēs vasaras laikā smidzinām ar speciāliem pretputekļu reaģentiem blakus mums pieguļošo ceļadaļas gabalu. Mēs cenšamies neveidot lielus nepāršķirotu atkritumu uzkrājumu kalnus, kas nozīmē, ka mums ir jābūt pietiekoši gana эффективiem. И в Госслужбе среды, и в Clean Air отмечают, чтобы избежать подобных пожаров, очень важно, чтобы каждый житель внимательно относился к тому, что выбрасывается в контейнер со строительными отходами. Эмилия Гаспарян, Игорь Стац, Ивар Жепицкис, ЛСМ.